Dayen a Samira, dayen a weltma. Ɛawed tqabel, ɛawed tqabel, ur t-id-tawiḍ akken tebɣiḍ, yak axir. Samira, acu kem-yuɣen? Acu la tettruḍ tura? Dayen. Amek ara s-iniɣ i yemma? Acu ara s-tiniḍ? Ini-as Allah ɣaleb, xedmeɣ ayen umi zemreɣ, neɣ ala? Ur tessineḍ ara yemma. Ur ttɛeddayent ara seg wass-agi. Kif kif aɣ. Aql-aɣ akk kif kif. Tzemreḍ ad s-tɛawdeḍ qabel. Ula d nekk akken ara xedmeɣ, Allah ɣaleb. Ur ẓriɣ ara. Ɛewqeɣ yakk. Xedmeɣ aseggas-agi, xedmeɣ. Ur ẓriɣ ara, ur ẓriɣ ara. I tura ad tenɣeḍ iman-im seg imeṭṭawen, neɣ amek? Ɛni kemm i ixesren lbak i tikkelt tamezwarut? Neɣ d kemm i as-iɛawden i tikkelt tamezwarut? Muqel, atan aṭas i ixesren. Acu ḥaca kemmini? Zid d acu a Samira? Bekkes-as kan i useggas-agi d-iteddun akka. Ncallah ad t-id-nawi akk. Ur ẓriɣ ara amek ad kecmeɣ axxam. Amek a Ɛacur a gma ad qableɣ yemma, amek? Yemma, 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 tenɣiḍ yes yemma. Anef-as ad tɛeggeḍ cwiya u ad tessusem. La vie continue, d ayen i yellan, Allah ɣaleb. Iyya tura nruḥ, berka imeṭṭawen tura dagi deg lycée. Iyya. Kulci mebruk, kulci mebruk, kulci mebruk. Yerna la mention très bien. Sɣiɣ-tt-id a Taḥurrict. Tferḥeḍ a Rebbi, ha? Ad nfiti. Yalla. Ih. Obligé. Neɣ ala? Alu. Azul a yelli. Ihi, amek? Tewwiḍ-t-id? Akka tḥeqqeḍ tewwiḍ-t-id? Kulci mebruk a yelli, kulci mebruk. A lferḥ-iw, a sseɛd-iw. Yerbeḥ a yelli. Ar tameddit. D acu d taɣratin-agi? Ini-aɣ-id ziɣ ad nettekki. D Rbiḥa i d-yewwin lbak. Mebruk fell-as, atan dɣa igerrez. Mebruk fell-aneɣ. Idiɣ. Nniɣ-ak, aql-i rriɣ lfaḍur, d tasefrut tijeǧǧigin. Nekk ad ruḥeɣ ad ffɣeɣ, ur ttɛeṭṭileɣ ara ad d-uɣaleɣ. Ad truḥeḍ ad teffɣeḍ. Fell-as tesɛeddiḍ. Tebɣiḍ kan ad truḥeḍ i wakken ad tzuxxeḍ i sut taddart. Tewwi-d yelli-m lbak. Ih, d lḥeqq-iw ad zuxxeɣ ɣef yelli. Atan ubrid ɣur-m. Lbak. Oui. Ad nɛeddi ad nebdu tikli. lehna n lbak n yelli-m ɣef ṭṭeb. Ad kem-ihni Rebbi a Nna Ṭawes. A zik i ẓriɣ ad t-id-awiɣ. Tḥerc, Allah ibarek. Ma nniɣ-am tessefreḥ-iyi, tessefreḥ-iyi. Daɣen netta ferḥeɣ-am. Cabḥa. Azul a Cabḥa. Azul fell-akent. Azul fell-akent. Rebbi kem-iɛin. Azul fell-akent. Azul. Mebruk lbak n yelli-m. Lukan teẓreḍ acu i tt-ferḥeɣ. Ibarek deg ɛzizen a Cabḥa weltma. Ncallah ad tafeḍ lferḥ-agi. Lbak, win iḥercen ad t-id-yawi. Ma d win ixuccen s ṭul useggas, ad ilum kan iman-is. Akka. Ṣṣeḥ. Win t-id-yewwin aseggas-a, mebruk fell-as, wayeḍ ad t-id-yawi tikkelt nniḍen, ncallah. Akka, ncallah. Yelli-s Feṭṭuma imi teḥrec, tikkelt tamezwarut kan tessefreḥ-itt-id. Mačči am tiyaḍ, ur t-id-tewwi tmezwarut wala taneggarut. Ur d-kkateḍ akka s nnuɛ a Ḥnif. Ɛni ur t-id-tewwi ara Samira yelli-s n Ẓhur? Acimi i n-nniɣ tura? Ur t-id-tewwi tmezwarut, ur t-id-tewwi tneggarut. Ur t-id-tewwi ara meskint. Yerna wellah ar teḥrec. Meskint. Teḥrec, lukan teḥric, yili i t-id-tewwi am yelli-s Feṭṭuma. Mecṭuḥet. Ad s-tɛawed qabel, ncallah ad t-id-tawi. Ncallah. I leɛmer tefreḥ Ẓhur meskint. T-id-yewwin akk kan di taddart. Tenna-yi Ferruǧa Muḥ. Ɛacur, mmi-s n Lmulud. Ur t-id-yewwi ara. Semḥemt-iyi, nekk ad uɣaleɣ ɣer tebḥirt. Ad kem-iɛin Rebbi a weltma. Ad nɛeddi. Yya, a Nna Ṭawes. Ah, dayen tura a Samira. Atan ula d nekk ay tesluḍ akk yid-m. Maɛlic, ur tengir ara ddunit. A Sidi Ṛebbi, amek ara xedmeɣ? A Sidi Ṛebbi, di leɛnaya-k, amek ara xedmeɣ? Kuffreɣ, kuffreɣ! Amek ara kent-xedmeɣ tura imi d-tuɣalemt i xemsa s axxam? Meqqar yiwet, yiwet ad tcebbeḥ tiyaḍ, kunemti ulac yakk. D acu xedmeɣ a yemma? Ula d nekk ur xuṣṣeɣ ara ad d-awiɣ lbak. A tiyita teččiḍ. Ayi, dayen tura anef-as i teqcict. Kemm amek i d-ihedṛen? Ha? Xaṭer a yelli kemmini teɣriḍ atan d tajenyurt i teffɣeḍ, Allah ibarek. Ha? Neɣ ɛad deg tecfiḍ tizyiwin-im, anda deg yexxamen-nsent? A Sidi Ṛebbi, leɛnaya-k anda ara greɣ? Baba-tkent yemmut, ad t-yerḥem Ṛebbi, nekkini yeǧǧa-yi-d xemsa n lmuṣibat ḥeṣleɣ yis-sent. A Sidi Ṛebbi, anda ara greɣ? Rebḥen akk medden ala nekk. Ayɣer i ɣ-txeddem akka yemma? Dayen, ad tt-id-yehdu Ṛebbi d aya. A Samira, kemmini meqqar akked Cafiɛa tewwḍemt ar lbak, wamma nekk d Jeǧǧiga, ulac maḍi. Ass-a, twalaḍ. Dayen twalaḍ akk ttɛaḍ, dayen. Dayen, dayen, sfeḍ imeṭṭawen-nni. Yerna ad s-tɛiwdeḍ qabel. Ha? Ayen ur texdimeḍ ara akk aseggas-agi, ad t-txedmeḍ qabel. Teẓriḍ belli mačči ḥala kemm ur t-id-yewwin ara, aseggas-agi yusa-yawen-d yewɛer. Ha? Dayen tura, dayen. Ferḥat. Azul. Azul fell-ak. A Meẓyan. Azul a Ǧaɛfer. Azul fell-ak ya ḥbibi. Yella kra n lexbar n lgazuz neɣ ulac? Tewwi-t-id? Kulci mebruk fell-as, tewwi-t-id ya ḥbibi. Atan iban ɣef uqadum-ik, ula d nekk d amesruf akka i d-steqsayeɣ. Ad d-tiniḍ d kečč i t-id-yewwin, mačči d nettat. Ihi, ansa urgaz-is? Axxam d axxam, ayen i k-yehwan d mmi. Wellah a Ǧaɛfer, ar k-ferḥeɣ. Meɛna icebba-yi-d Rebbi, atan aɣ-tezwireḍ akk. Ah, ṣṣfa Meẓyan, tesfiliḍ d zzwaǧ tura, neɣ amek? Ncallah, ayɣer xaṭi? Yella kra i k-ixuṣṣen? Ncallah ya Rebbi, ncallah. Ncallah, ini-d kan ncallah, ttkel ɛla Rebbi. Ncallah ya Rebbi. A Meẓyan. Anɛam. Azekka ilaq ad neqḍu cwiya n dduzan, teẓriḍ? Amek i tebɣiḍ. Ad ruḥeɣ nekk neɣ d kečč? Ala nekk ara iruḥen. Parce que sɛiɣ cwiya n ccɣel di la ville, ṣafi, terra-yi tmara, nekk ara iruḥen. Ruḥ kan, ruḥ. Ruḥ, ad k-iɛawen Rebbi, ruḥ. Ok, ya ḥbibi. Ṣaḥa Ǧaɛfer. Wayi, d acu tessewwayeḍ? Ad d-ɛerkeɣ lesfenǧ a mmi. Ad ferqeɣ akk i lǧiran. Ihi ɣiwel ad nečč akkelli. Aha kan a bu tɛebbuḍt. Muqel aman-nni. Anda? Hayi, rbiḥa. Ɛeslama-s a yelli. Ṣaḥḥit. Ṣaḥḥit, ṣaḥḥit, leɛquba ar ɣur-wen, ad nefreḥ s lbak-nwen, ncallah. Ttɣawal, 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 ttɣawal. A lferḥ-iw a sseɛd-iw, a lferḥ-iw a sseɛd-iw a yelli. Ṣaḥḥit, ay acḥal i ferḥeɣ, acḥal i ferḥeɣ. Kulci mebruk a yelli. Ṣaḥḥit. Acu ara txedmeḍ? Ṣaḥḥit a mimi, ṣaḥḥit. Ad ɛelkeɣ lesfenǧ a yelli. Ad ferqeɣ akk i lǧiran, ad zuxxeɣ yis-m i taddart. Ad slen akk medden yelli tewwi-d lbak. Mebruk fell-am a weltma ɛzizen. Nekkini. Amek akka keččini? Keččini d amezwaru. Leɛqel ɣer-k ula d kečč. Ihi nekk aql-i ad ruḥeɣ ad leɛbeɣ ciṭuḥ akked imeddukal-iw. Yerbeḥ a mmi, ttḥadar iman-ik, ha? Ur ttɛeṭṭil ara, yak? Ay, llan ad kem-ɛawneɣ. Mazal meẓẓiyeḍ a yelli. Ur ttḥar ara, ad teddu nnuba-m. Ihi nekk ad aliɣ ad beddleɣ, yak? Ma teḥwaǧeḍ-iyi, sawel-iyi-d. Yerbeḥ a yelli tameɛzuzt. Kcem. Ɛeslama Arezqi. Azul a Si Sɛid. Amek telliḍ? Wellah ar labas. Lḥemdullah. La kra i ɣ-d-tewwiḍ? Ah, nekk ɣur-i yezga yella. Aha, ṭara. Ufiɣ-d yiwet n la villa deg Iɛeẓẓugen. D taxlaft. Ilaq ad tt-id-nwali. Ma yella nemsefham fell-as, tesɛiḍ amur-ik comme d'habitude. Ameɛna, ini-yi, acḥal yecreḍ deg-s bab-is? Ayagi d ayen isehlen. Ad tt-id-nwali, umbeɛd ad nemsewwaq yid-s. U bab-is ssneɣ-t. Imi akka igerrez, yelha. Imi tenniḍ, Arezqi. Anɛam. Ccɣel-nni ɣef i k-weṣṣaɣ akkenni. Ayen i k-in-ḍelbeɣ. Nniɣ-asen deg uxxam? Annect-agi xas kkes ugur i wul-ik a Si Sɛid. D nekk i d bab n ṛṛay. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ihi melmi ara d-nruḥ? A melmi twejdeḍ, mreḥba yes-wen. Ma ihwa-yak azekka. Azekka, normalement sɛiɣ ccɣel, ameɛna d ayen isehlen. Ccɣel-agi yezwar. Yerbeḥ. Ihi ar azekka. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Wallah yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ǧǧiɣ-ak lehna. Awi tayeḍ. Ṣaḥ. D acu d iyi-ixuṣṣen akka tura nekkini ma ur sɛiɣ ara inexḍaben? Ixemsa-yid-nteɣ newweḍ i zzwaǧ. Tuɣ ulac akk anta i yemliḥen n wagar-nteɣ akka ad tcebbeḥ tiyaḍ. Attan Ḥakima d Ṣafiya zgant ṭṭehlayent deg yiman-nsent, yernu zgant d ufuɣ, yernu sɛant ara inexḍaben. Meḥsab yella waya n ddunit-agi. Attan Rbiḥa, nnefs ur tt-id-yettali ara. Ar taggara teffeɣ-d tettemselḥay d Ǧafer mmi-s n Dda Meqqran. Ḥercent akk teqcicin, ẓrant belli ɣimi n wexxam ur d-yettawi ara. Lemmer d-iwwi Rebbi, nekkini 27 sna, Zina 29 sna. Ilaq aql-aɣ deg yexxamen-nteɣ s warraw-nteɣ. Ya Rebbi, ya Rebbi, di leɛnaya-k ferǧ-d fell-anteɣ, a Rebbi, di leɛnaya-k. Ay tamneḍ? Nekk si zik i ẓriɣ ad d-yaweḍ lbak, ma tferḥeḍ ass-agi. Ur skiddibeɣ ara fell-ak. Ur lliɣ ara ttaǧǧaɣ-t-id s la mention-agi, aql-i mmuteɣ si lferḥ. Awa kemmini d tuḥṛict i ttekleɣ fell-am. Ula nekk ur kem-ttuɣ ara. Ulac am d-wwiɣ. Imi d-yekfa lweqt i t-id-taɣeḍ. Ass-agi kan i d-ffɣen les résultats. Heggaɣ-d acḥal aya, ẓriɣ d ass-agi, wa m-d-awiɣ akadu-inu. Ɛejba? Ceklan. Ṣaḥit. Mebruk fell-am. Lɛaquba la soutenance, ncallah. Ncallah. Mimino, ur teṭṭiseḍ ara? Entre moi, je pouvais. Qqimet kan akka. Rbiḥa. Ana. Bɣiɣ ad kem-id-seqsiɣ. Tura mi d-tewwiḍ lbak, acu tebɣiḍ ad txedmeḍ? Ad kemmleɣ leqraya-inu. Iban. Ala, xaṭi. Acu? Acu tebɣiḍ ad teffɣeḍ? D taṭbibt, d tacixet. Nekk ɣur-i xir ad teffɣeḍ d taṭbibt. Ṣṣeḥ? Ih. Yeshel ɛni? Ih. Mazal. Tura ilaq ad rǧuɣ. Ay tura ilaq ad rǧuɣ. Ay d-rren s lexbar. Akken ad ẓreɣ acu zemreɣ ad xedmeɣ. Fehmeḍ? Yewɛer lbak? Yewɛer ɣef win ur s-d-yessewjaden ara. Wagi sûr ad yewɛer fell-as. Yak? Win ad yessewjden iman-is, ur yewɛir kra fell-as. Neɣ ala? Am kemmini d taḥercant. Ṣaḥit a memmi. Kemmi daɣen. Am ass-a, ncallah, ad d-tawiḍ lbak-inem. Am nekkini, neɣ axir-iw. Ncallah. Akka. Lameɛna ur ttayes ara. D'accord? Yiwet, yiwet kan. Akka? Amek i tebɣiḍ ad m-xedmeɣ aqerdun? Neɣ d tazarut? Akken tebɣiḍ. Ya. Mačči tura. Ma tebɣiḍ i nekk bɣiɣ, baba-m yeqqar ala, ala. Ma tebɣiḍ i nekk bɣiɣ, baba-m yeqqar ala, ala. Ma yehwa-yam yid-m ddiɣ, almi ra m-fkiɣ lwekala. Ma yehwa-yam yid-m ddiɣ, almi ra m-fkiɣ lwekala. Lḥara-nneɣ yiwet, uɣeɣ yid-m tannumi, tɛelmeḍ s wul-iw yettwat, thelkeḍ-iyi s wuzzu n timmi, fiḥel aḥellel d uḥiwet, aql-aɣ nehlek di yir lḥala, fiḥel aḥellel d uḥiwet, aql-aɣ nehlek di yir lḥala. Ma tebɣiḍ i nekk bɣiɣ, baba-m yeqqar ala, ala. Ma tebɣiḍ i nekk bɣiɣ, baba-m yeqqar ala, ala. Ma yehwa-yam yid-m ddiɣ, almi ra m-fkiɣ lwekala. Ma yehwa-yam yid-m ddiɣ, almi ra m-fkiɣ lwekala. Kecmeɣ wwḍeɣ s axxam, qqareɣ-as akken ad kem-waliɣ, deg yiḍ yeḥrem naddam, kemmi tehlkeḍ ma d nekk rɣiɣ, nemḥemmal mačči d leḥram, nefreḥ neḥla imi nemwala, nemḥemmal mačči d leḥram, nefreḥ neḥla imi nemwala. Ma tebɣiḍ i nekk bɣiɣ, baba-m yeqqar ala, ala. Ma tebɣiḍ i nekk bɣiɣ, baba-m yeqqar ala, Mazal-ikem akked ccɣel? Ad ttɛawadeɣ ssu. Yella wacu tebɣiḍ ad yi-d-tiniḍ? Ih. Si Sɛid, win wukud xeddmeɣ. Azekka ad iruḥ ad ixḍeb Rbiḥa. Amek? Rbiḥa neɣ mazal-itt meẓẓiyet? Hala teqqar. Ira kif leɛqel ar zzwaǧ. Ini-as ad theggi iman-is i uzekka. Azekka? Azekka, ih. Lxir a Feṭṭa. Salam Saɛid. Labas? Ça va, kečč? Alḥemdulillah. Alḥemdulillah. Tɛeṭṭleḍ ass-agi, ayen? Les affaires, les affaires a Feṭṭa. Seg wasmi k-ssneɣ ḥaca ɣef les affaires i theddreḍ. Lhi-d ciṭ d yiman-ik. Ah ya Feṭṭa, lukan mačči d les affaires, akka ara tili lḥala-m? Acu tebɣiḍ ad d-tiniḍ? Kemm d weltma, nekk ssneɣ-kem. Imi d-tebdiḍ awal, ad k-t-id-kemmleɣ. Aha. A Saɛid, ar temɣer ad leḥḥuɣ. Nekk ur k-ttdumuɣ ara. Acu tenniḍ ad k-d-nmuqel tameṭṭut, ad k-tt-id-nexḍeb? Tin i k-yehwan qleb-itt-id, nekk ad k-d-iniɣ ih. Ad kem-id-sferḥeɣ ihi. Aha. Azekka di lehna, heggi-d iman-im ad truḥeḍ ad yi-d-txeḍbeḍ. Oh, nekk ad k-d-heddreɣ s tidet kečč. Ula d nekk d tidet ara m-d-qqareɣ, mačči d awal kan a Feṭṭa. D ṣṣeḥ? D ṣṣeḥ. Nniɣ-am azekka di lehna, heggi-d iman-im. U leɛquba ar ɣur-m. Ncallah. Ad ruḥeɣ ad k-d-heggiɣ imensi. Yerbeḥ. Ah, a Lunǧa, fell-am tewwi lmuja. Lunǧa, Lunǧa, leɛqel-iw ur iruja. Ah, a Lunǧa, fell-am tewwi lmuja. Lunǧa, Lunǧa, leɛqel-iw ur iruja. Lmuja tnehṛ-iyi, nekk ur lliɣ d aɛewwam. Yalek ul iqerḥ-iyi, ɣef wul-iw yeɣli-d ṭṭlam. Lmuja tnehṛ-iyi, nekk ur lliɣ d aɛewwam. Yalek ul iqerḥ-iyi, ɣef wul-iw yeɣli-d ṭṭlam. Ttxil-m kan seḥlu-yi, teẓriḍ helkeɣ fell-am. Ttxil-m kan sellek-iyi, teẓriḍ helkeɣ fell-am. Ah, Lunǧa, fell-am tewwi lmuja. Lunǧa, ya Lunǧa, leɛqel-iw ur iruja. Ah, Lunǧa, fell-am tewwi lmuja. Lunǧa, ya Lunǧa. Yeǧǧa leɛqel-iw yerǧa. Idewwex leɛqel-iw yehmel, atah umeɣbun yerwi, a Lunǧa asif yeḥmel, ma zegreɣ ad iyi-yawi. Idewwex leɛqel-iw yehmel, atah umeɣbun yerwi, a Lunǧa asif yeḥmel, ma zegreɣ ad iyi-yawi. Ttxil-m kan sseḥlu-yi, teẓriḍ i helkeɣ fell-am. Ttxil-m kan sseḥlu-yi, teẓriḍ i helkeɣ fell-am. Ah, a Lunǧa fell-am tewwi lmuǧa. Lunǧa, ya Lunǧa, leɛqel-iw ur irǧa. Ah, a Lunǧa fell-am tewwi lmuǧa. Lunǧa, ya Lunǧa, leɛqel-iw ur irǧa. A Lunǧa bniɣ-am axxam, lmeṣbaḥ d kemmini. Zedɣeɣ-t, serseɣ-t fell-am, way d ṣṣwab i tmussni. A Lunǧa bniɣ-am axxam, serseɣ-t fell-am, way d ṣṣwab i tmussni. Ma tugiḍ remleɣ di ṭṭlam, amuḍin ad innuɣni. Ma tugiḍ remleɣ di ṭṭlam, amuḍin ad innuɣni. Ah, a Lunǧa fell-am tewwi lmuǧa. Lunǧa, ya Lunǧa, leɛqel-iw ur irǧa. Ah, a Lunǧa fell-am tewwi lmuǧa. Lunǧa, ya Lunǧa, leɛqel-iw ur irǧa. Oui, bravo. Mazal. Xir fell-awen. Axir. Axir minni. Ad tesweḍ jus, neɣ ayefki? Jus xir. Ax, tesxelḍeḍ. Atan zdat. Ṣaḥit. Voilà. Aye. Ye. D akka i iruḥ leɛqel-im. Seg asmi d-neqqim ur d-tenniḍ awal. Acu kem-yuɣen? Ala a yelli, ur yelli kra. Ah, yemma, kan ur kem-ssineɣ ara, atan umneɣ-kem. Nekk d yelli, neɣ tettuḍ? Ha, ḥku-yi-d. Rbiḥa. Ana. A yelli. Yenna-d baba-m ad d-asen inexḍaben ɣur-m. Xḍaben? Anwi-ten? D win ukud ixeddem baba-m. D Si Sɛid. Acu? A yelli, ur ẓriɣ d acu i k-yesserwet baba-m inna. Nekk d lmuḥal ad qebleɣ. D lmuḥal. Netta d nnin-as. Iban-as ur teqbil ara. Iḍelli kan i d-wwiɣ lbak a yemma. A yelli. Ayyi. Ɣur-m. Ɣur-m. Tessneḍ baba-m amek iga.